Pilsatai rimchaksoa ia angni gitalgipa MS Direct blogona. Da·al ian bon·kamgipa sal ong·a. Ian Robibar sal, so·oba matchotani sal ong·engaha. Duk man·oba mai ong·genmo. Ia bilside dingtang mancha an·senga aro ka·paka ia so·oba ian chingni maniani ia hudakona a·songo maniani aro ian bon·gipa Una an·ching aganskana. Uni gimin bon·gipa sal. Chinga nangkoan basieaha. Jisu nangkoan basieaha ine. An·ching pilakan apsan chakata. Aro da·alde an·ching ian bon·kamgipa an·chingni olakkiani ong·enga. An·ching da·alde an·saoe an·ching accident-rangko dongode, accident-rangko an·ching dake ringna, kusi ong·e, katchae an·ching Isolna rasongko on·na. Nangkoan basieaha. Re·bae bakko ra·pachina gita mol·moljoataniko on·atenga. Degiming u·iatani baksa mitelanikoba joljol agana cholatena tango uchi skigipa matchote donataisinaha. Skanggipa, dingtang mancha an·chingni skigipa dilgiparangko mitela, pringni bako, attamni bako skigiparang an·chingna nambee ia biaponi maiba an·chingna dem·esaaniko on·chongmotaha. Uni gimin skigipa sakantiko da·al attamoniko man·chape aro pringni devotion ka·giparangko mitelbejok, tango an·ching jinma apsan jakpadoke mitelaniko daken. Uni gimin uamang dongjaode an·ching ia biapo indakgipa program nambegipa gilja nokko rikoba mamuba ong·jaochim, indiba uamang nambee an·chingna skie on·aha. Gnigipa, praise and worship dilgiparangba an·chingna suk ong·en da·al attamona kingking ring·e on·asingba dongjawachim, uni gimin uamang suk ong·en tariaha. Indegiming pulpit-rangko arrange ka·aha. Ia pulpit-rangko arrange ka·giparangkoba name man·chin mitela, an·chingni mondolini secretary chol dongjaoba namadipet joton ka·simakeming ia indakgipa biapko da·alo an·chingna donataha. Ia gimikan uamangna tikatgimin kamrangko chu·sokatanina an·ching mitelna kra·a. Aro beautification jerangan nitoataha. Chadamberang ia an·chingni mikkangoniko nitoataha. Degiming iarangko an·chingni A·simgre aro Dareading dilgiparang, ma·giparang bimchipe dakaha. Aro mikkangniko an·chingni a·timbok gittimrang bimchipe dakaha. Uni gimin name man·chan mitelna kra·a. Je dakgipa nok namgipa dongjaoba ia pulrang dongjaode nitojaochim. Uni gimin iarangchi nitoataniko an·chingna tariaha. Indegiming hotelo cha tarigiparang dongjaode an·ching ino dongeba ong·jaochim. Bisong an·ching okaniko on·aha, uni gimin hotel maintain ka·giparangkoba namen miteljok. Degiming iano an·ching meeting-o jedake an·ching dakenchim ong·oba mi songgiparang dongjaode kam ong·toaijachim. Uni gimin mi songgiparang an·chingna chakchikgija song·e on·aha, uni gimin mi songgiparangkoba mitelbejok. Indegiming steward-rang, volunteer-rang da·o chadenge dongenga. Uamangba salanti amadipet, neng·oba dikoba an·tangni kamko watgalplen tariaha. Steward-ni gimin bisong namen dimchipe pringoba attamoba itroke saroke nitoe tariaha. Uni gimin ia gimikan darangni ong·ja, steward-ni jakrang ong·a. Aro volunteer-rang chokkirangko pringanti attamanti ra·jojoe, tem·jojoe dakaha. Uni gimin uamang dongesa an·ching ia gilja nok name dongna gita man·enga. Uni gimin iarangkoba an·ching mitelnan kra·a. Degiming serikgiparang jaksi jaksi neng·eba kamtangko dongaleba uamang serikaha. Degiming gittim antini choir director-rang brepileba gittim antiko silatna nitoatna tarie man·chaha. Ian choir director-ni a·sel. Uni gimin ian dakgiparang dongeming an·chingko ia gilja noko git ring·aniko dakataha. Ia gimikan Isolni uamangna dilani gimin ong·a. Indiba saobarangde aganjokna, pamongni a·sel a·sel chingan dake chakatokna nangaha ineming. Indiba ian gipinrangde aganska, nambejok ine mingtaia. Uni gimin ian dakgipa maibarangko, choir leader-rangko bikotna man·aha, mikkangchide agansoenga, Jubilee-ode coat tie suit ganesa ga·sue tarigeniming chanchisotokenga. Gittimrangna donode indakgiparangko dakeniming. Indakeming mondolini dilgiparangko bakrime ia gimikko chu·sokatanina iarangkoba mitelbejok. Indakeming pandal, gate, pulpit, decoration, ia gimik tarigiparangkoba mitelbejok. Aro mondoli meeting-o dongpaeming chu·sokatgiparangkoba mitelbejok, namgipa ku·rang ku·parangko on·eming, an·ching chu·sokpana gita man·aha, ia chang 23gipao. Uni gimin an·chingni ia somaini bakon dake mitelani, Chadambe Youth Club-ni chokkirangkoba bisong nengrapeten bi·atoba on·ataiaha. Uni giminkoba mitela, dakeming ma·giparangni chokkirangkoba bi·aton jakkalataibo ineming aganani giminkoba mitelbejok. Aro an·chingni je an·chingni skul, middle school-ni chirangkoba da·o jakkalkuenga, aro chokkirangkoba, table-rangkoba jakkalkuenga, uamangba kusi ong·en an·chingna arrange ka·ataha. Uni gimin ia gimik dongesa an·ching soba be·en pil·na man·a. Uni gimin an·chingara ia somaini bako an·chingni pilak baksa, ia pilakan Isolni rasong ong·a, aro an·chingni pagipa ma·giparang da·o an·chingo dongenga, mature senior ong·giparang, re·baeming uamangba mikkim gnangatbeaha. Uni gimin ma·giparang, pagiparang, dakgipa knibok bokgiparang re·baode, an·ching mikkim gnange nikman·chaa. Uni gimin mikkangchiba an·ching daken dakangna. Uni gimin ia somaini bako anga pilakkon gisik ka·tong gimikchi, udakona mondolini dilgipa gita ong·e, gisik ka·tong gimikchi rimchaksoa aro mitelbea. Uni gimin hai pilakan jakpadoke an·ching uamangko, an·ching namgipa sobako ia attamona be·en pilatna chu·sokatna man·anina an·ching pilakan jakpadoke mitelnamo. Mitelbejok, ia somaini bako, indakeming iarangsan angni agantai dongaiaha, da·o joljol chingen. Line arrange ka·giparangko aganna jamangana, line arrange ka·giparangkoba, uni gimin uarangkoba mitela, sakoba mitelchang ong·ode, uarang gimikkon gisik ka·tong gimikchi, anga mondolini palo mitelata. Dingtang dingtang uiatanggipako mitela. Da·o attamna ra·baenggipa sastroni katcharangko poraiengen aro dingtang dingtang nanganinaba donsong mandechi bi·angen. Da·al attamna ra·baenggipa sastroni bakrangko poraiatna, sastro ra·bagiparangde nirokna gita man·gen. Mati odhai 7, pod 24-ni 27-ona. Uni gimin angni ia kattarangko knae uarangko manigipa sakantiko ro·ongni kosako nok rikgipa mande sal baksa togen. Unon mikka waha, chirang sokbaaha, balwa rakaha, aro ua uko nangaha, indiba ua ga·akjaha. Maina uni pangchakaniko ro·ongo rikamaha, aro ia angni kattarangko knae manigijagipa sakantiko an·chengni kosako nok rikgipa goka mande baksa togen. Unon mikka waha, chirang dal·baaha, balwa rakaha aro ua noko su·pekaha aro ua ga·akaha, namen ga·akbeaha. Ian da·al attamna ra·baenggipa sastroni kattarang ong·a. Gitel Kristo, ge·etangjok, pakwattangjok, on·e daitok, rimbachina, salbachina, brangenggiparangko. Ka·na nanggen sakantian ra·e jako, dakna nanggen pattangtangko tikkelao, chu·sokatna ge·etanirangko nanga kamko. Ka·donge pilak dakaon. Pangchake Isolo pangnan. Dongkame Jisun kattao. Mangrake beben kamrango. Donsogimin, ku·pakgimin boksis ra·na, daksogimin, tarigimin mukut man·na, bebe ra·a ka·dongao bilrake darina. Salgin katta, janggin katcha kamrang baksa, Gitel tangni namnikako dakgipana, donsoenga, sesoenga, janggin boksis on·a. Ka·donge pilak dakao. Pangchake Isolo pangnan. Dongkame Jisun kattao. Mangrake beben kamrango. Bebe ra·a ketket rima re·rurao, ka·bo kamko bimjipao uni skao, Iango rakkiao ku·rachakatangko. Cholko on·e salko senge Gitel ka·sae, gital dake janggi tange re·chakate, ja·kosani re·mikkange Kristoni sandone. Ka·donge pilak dakao. Pangchake Isolo pangnan. Dongkame Jisun kattao. Mangrake beben kamrango. Chenggipa donggiparang dolsa dake jakpa dokatgen aro ia chi bon·kame jakpa dokatgenmo. Changprak changprak doke ninasong. Ia chini changsa dokatchengna. Aiao chipak donggiparang. Aiao ki·sang mikkang chipak donggiparang. Aro chipak donggiparang. Iano donggiparang. An·ching gimikan jakpa dokatchenggenmo. Mitela, Isol rasong ong·china. Rangkoba adita niatna skani gimin anga ia somaio Sastroni bakko on·tisa ro·batkale ra·atenga. An·ching sakantian, an·chingni nokrangko an·chingara tom·tomani gnanggipa, namgipa, pangkamgipa, namgipa bolrangko on·e, namgipa silrangko on·e, namgipa jakkalani bosturangko on·e an·chingara nokrangko rika. Maina an·chingara nokrangko rikahaode, uko dikdiksanasan nokrangko rikja, indimangba an·chingni janggi tanga salrangona kingking, baditana kingking ia an·ching a·sako janggi tanggen, uanona pangkamna gita dake mangrakna gita an·chingara nokrangko nika. Aro ian